Einen wunderschönen guten Mittag, Rülze! Hallihallo, ei. Ich weiß, die Hälft kennt uns noch net, aber die anner Hälft kennt uns. Und was brauche mer von euch? Die Hände! Mir hän Bock zu feiern. Hey, mit euch wolle mer feiern. Mir hän Bock zu feiern. Immer mehr. Rülze, die Hände! Im Geschäft is bloß noch Licht. Dein Chef kommt dir nach Pflicht. Das geht ach schon die ganze Woch. Rülze, die Hände! Im Geschäft klappt's aber blind. Das werd jetzt zu dumm. Du musst mal naus und dann geht's los. Und jetzt brauch ich alle Hände. Mir hän Bock zu feiern. Hey, mit euch wolle mer feiern. Mir hän Bock zu feiern. Immer mehr. Mir hän Bock zu feiern. Hey, mit euch wolle mer feiern. Alle! Mir hän Bock zu feiern. Immer mehr. Erscht mol en Schorle schlucke und noch de Mädcher gucke. Heit lass mer fünfe grade sei. Und alle! Im Geschäft sitzt da bloß rum. Das werd mer jetzt zu dumm. Du musst mal naus und dann geht's los. Jetzt seid ihr dran, Rülze! Wo sind die Hände? Oh, oh, oh. Alle! Oh, oh, oh. Mit euch, yeah, und hier, yeah, mit Woi, yeah, und Bier und die Hände! Mir hän Bock zu feiern. Hey, mit euch wolle mer feiern. Mir hän Bock zu feiern. Immer mehr. Rülze, is das alles? Mir hän Bock zu feiern. Hey, mit euch wolle mer feiern. Mir hän Bock zu feiern. Immer mehr. Und jetzt e Gitarre-Solo. Ho, ho, ho. Rülze! Ho, ho, ho. Mit euch und hier, mit Woi und Bier. Und jetzt alle Hände! Mir hän Bock zu feiern. Rülze! Hey, mit euch wolle mer feiern. Mir hän Bock zu feiern. Immer mehr. Mir hän Bock zu feiern. Hey, mit euch wolle mer feiern. Mir hän Bock zu feiern. Immer mehr. Und alle! Mir hän Bock zu feiern. Hey, mit euch wolle mer feiern. Mir hän Bock zu feiern. Immer mehr. Und das letzte Mal. Mir hän Bock zu feiern. Hey, mit euch wolle mer feiern. Mir hän Bock zu feiern. Immer mehr. Dankeschön! Dankeschön! So, es geht aa mit Kabel, hab ich gemerkt. Das fangt ganz gut an. Ja, muss ich sage. Sogar mit Kabel. Echt gut. Echt gut. Ich sollt mal öfters e Kabel kaafe oder so oder besorge. Ja. Wie sieht's denn aus? Sind Leit do aus de Palz zufällig? Mit Kabel do. Sind aa Motorradfahrer do heit? Wo sind die Motorradfahrer? Ich hab gemeint, es is e Motorradfescht. Seid ihr mit dem Mofa do? Mit dem Mofa. Ich hab mal noch überlegt, mit dem Mofa zu kumme. Monchi, ja? Das geht bös aus. Reit do net druff rum, das wird echt übel. Pass uff, ich hab aa e logische Begründung. Achtung, weil ich mindestens en Schorle trinke wollt heit. Und das kannsch mache, wenn du Schorle fahrsch, kannsch aa Mofa fahre. Ach so. Hat mir mein Vater damals gesagt. Nee, du meinst, wenn man Mofa fährt, kann man aa Schorle trinke. So. Hat er mir so erklärt damals. Echt? Der is heit Abend dort, dein Vater, ne? Ja, aber mir sagen net, wo er is, okay? Okay, alles klar. Okay. Sonst krieg ich noch Ärger. Alla hopp, da würd ich sage, habt ihr was zu trinke? Du a? Du net. Du trinkst Bier, gell? Hat es dei Fraa dir ufgedrickt? Wo sind die Schorletrinker? Wo sind die Schorletrinker? Dann würd ich sage, das nächste Lied heißt, wie heißt denn das eigentlich? Schorle! In de Hand! Jawohl! Warum hab ich kenner? Jetzt eine logistische Herausforderung. Schorle, ist das eine Schorle? Schorle und Klatsche, wo sind die Hände? Oh, der war deier, oder? Prost, ihr Säcke! Schorle in der Hand! Schorle in der Hand! Was habt ihr? Pilze! Schorle in der Hand! Schorle in der Hand! Mit dem Schorle in der Hand! Palzrock liegt heit in der Luft. Palzrock muss es sei. Mit Palzrock lass ma's krache. Und ihr, ihr seid dabei. So was kann's da nur gewwe bei uns im Pälzer Land. Drum lasst uns kräftig feiern. Mit dem Schorle in der Hand, alle! Schorle in der Hand! Schorle in der Hand! Willst du die Hände? Schorle in der Hand! Schorle in der Hand! Mit dem Schorle in der Hand! Die Party geht jetzt richtig ab. Wir feiern bis morje frieh. Mit Weißherbst und mit Riesling. Uns laaft da schon die Brie. So was kann's da nur gewwe bei uns im Pälzer Land. Drum lasst uns kräftig feiern. Mit Schorle in der Hand. Ja! Schorle in der Hand. Und die Hände, Rülse. Schorle in der Hand. Schorle in der Hand. Wo sind die Pälzer? Schorle in der Hand. Mit dem Schorle in der Hand und alle Hände. Ich seh das. Willst du die Hände? Schorle in der Hand. Wir haben keine Schorle. Schorle in der Hand. Wo ist die Säcke? Schorle in der Hand. Schorle in der Hand. Mit dem Schorle in der Hand. So, Rülzheim, wir sind heit das erste Mal da. Ich versteh's aber net, warum. Weiß einer, warum wir das erste Mal da sind? Viermal! Nee, wir sind erscht das erste Mal hier in Rilse. Aber ich muss sagen, die eent Hälft kann gut feiern. Also die Hälft da hinne. Muss ich zugeben, die sind ein bissel stärker wie ihr. Aber ich sag mal so, wir sind noch am Anfang. Es ist noch steigerungsfähig, oder? Da würd ich sagen, weil wir sind Feinripp aus der schönen Palz. Sind noch Pälzer da heit Owend? Pass mal auf, sind Rilsemer da heit Owend? Oh, ganze drei Leit. Ganz Rilsem is kumme. Geil, danke, find ich geil. Vier Leit? Ach so, es sind bloß vier Leit. Also wir sind Feinripp aus der schönen Palz. Wir trinken gern Schorle und wir singen gern über unser schöne Heimat, ja? Weil, pass auf, wir sind nämlich mittlerweile auch im Ausland unterwegs. Im Ausland, ich mein Baden-Württemberg und Hesse. Sind Baden-Württemberger da heit zufälligerweise? Zufälligerweise heit extra herkumme, das find ich gut. Bei uns is nämlich egal. Wir trinken Riesling sauer, wir trinken Weißherbst süß ab und zu. Aber uns is egal. Hauptsache wir hännen Rülzheim! Schorle in der Hand, jawohl! Prost, du Sack! Schorle in der Hand! Wo sind die Hände? Schorle in der Hand! Warum hast du keiner? Schorle in der Hand! Ich red von Apfelsaftschorle, pass auf! Und alle! Schorle in der Hand! Rülzheim! Schorle in der Hand! Was habt ihr? Schorle in der Hand! Jawohl! Schorle in der Hand! Dankeschön. Ich frog mich, wie ich vorhin do hochkumme bin. Wie bin ich denn vorhin do hochkumme? Bin ich gehupst? Achtung. Oh. Eigentlich bin ich Applaus gewöhnt, wenn ich die Bühne hochgeh. Das macht er jetzt aa nimmer. Die Leit klatschen eher, wenn du runnergehst. Hinne. So, ich glaub, das nächste Lied müssen mer das ansage. Ja, das muss ma ansage. Dann sag du's mal an. Wenn ma in der Setlist jetzt bleiben. Bleiben ma in der Setlist? Wir müssen in der Setlist bleiben. Weil? Der OK Weihstroß hat gesagt, wenn ich einmal net in der Playlist bleib, dann krieg ich Ärger. Könnt ihr bitte immer Okay, weil dann blenden sie das unten in der Bauchbinde, blenden sie das dann falsch ein und so. Ja, okay, leider. Dann bleiben ma drin. Dann kommt jetzt ein ganz besonderes Lied, weil das ist ein Lied, das haben wir, glaub ich, noch nie live gespielt. Kann das sein? Doch, einmal. Ja, rollenderweise auf dem Truck vom Rockmusikerverein Speyer. Richtig? Ja, ja. Sehr gut. War gut. Beim Brezelfest. Und das haben wir noch nie gespielt und ich hoff, dass wir ein bisschen Applaus kriegen. Danach. Danach. Jetzt noch net. Danach. Jetzt noch net. Jetzt. Alla hopp, das Lied heißt Party, bis es kracht für euch. Da brauch ich aber alle Hände, Rilze! Wo sind die Hände? So macht er das. Wow! Montags morgens, de Wecker klingelt und ich frog mich, was geht ab? De Kopp, der brummt und die Bää dut weh. Aus dem Bett schnell en Kaffee gemacht. Die Ärwet ruft und die Zeit werd knapp. Sitz im Auto, gleich geht's wieder los. De Horner vor mir war so beschisse, riecht de Hals wie e Kekssoß. Doch ich weeß, jetzt kommt mei Zeit. Dreh die Musik uff, mach mich bereit. Bis zum Wocheend mach ich net schlapp. Treff mich mit de Jungs und dann geht's ab. Hertha, die Hände! Oh, Party mache mir mit eich. Oh, Party, bis es kracht. Hoch de Schorle, Proscht, ihr Leit, mir mache Party, bis es kracht. Party mache mir mit eich, oh, Party, bis es kracht. Hoch de Schorle, Proscht, ihr Leit, mir mache Party, bis es kracht. Und die Hände! Jetzt hock ich do, wie jeden Tag, und schlag mich mit dem Bettel rum. Von dem ganze Stress krieg ich bald en Herzinfarkt. Meent der do owwe vielleicht, ich bin dumm. In Gedanke bin ich schon dehääm und bereit mich so langsam vor. Bis zum Wocheend is nimmi lang. Ich hab die Musik laut im Ohr. Doch ich weeß, heit kummt mei Zeit. Dreh die Musik uff, mach mich bereit. Und die Hände! Oh, Party mache mir mit eich, oh, Party, bis es kracht. Hoch de Schorle, Proscht, ihr Leit, mir mache Party, bis es kracht. Party mache mir mit eich, oh, Party, bis es kracht. Hoch de Schorle, Proscht, ihr Leit, mir mache Party, bis es kracht. Und e Solo! Rilze, die Hände! Party mache mir mit eich, oh, Party, bis es kracht. Alle! Hoch de Schorle, Proscht, ihr Leit, mir mache Party, bis es kracht. Party mache mir mit eich, oh, Party, bis es kracht. Hoch de Schorle, Proscht, ihr Leit, mir mache Party, bis es kracht. Und alle! Party mache mir mit eich, oh, Party, bis es kracht. Hoch de Schorle, Proscht, ihr Leit, mir mache Party, bis es kracht. Was, Mama? Party, bis es kracht. Wie lang? Mir mache Party, Party, Dankeschön! So, was is denn mit dir? Du tust es immer so zelebriere. Da musst de Bass wechsle. Warum war, weeß ich aa net. Ich hab vorhin gefragt, wo sind die Leit aus em Badische? Wo? Do hinne sind kee Badische, ihr seid alles Rülzheimer, gell? Da würd ich sage, wie sieht's denn aus? Soll ma de Badenser mol e schänes Lied singe? Ich versuch's noch emol. Ich versuch's noch emol. Hab ich jetzt das Kabel kaputt gemacht? Eine Schachtel mit Löchern. Ich versuch's nochmol. Solle ma de Badenser e Lied singe? Wo is denn eigentlich mein Freund vorne? Ah, do is er, guck mol. Philipp, ja, dein Freund, der is aus Rülzheim do vorne. Wo is er denn? Wer? Winke mol, do, der. Ah, siehst du? Do is er. Bist net aus em Badische, oder? Net? Mir singen jetzt de Badenser e schänes Lied. Mensch, der Badischer Wei, von der Sonne verpönt. Für euch! Da brauch ich alle Hände! Was mit euch? Die Hände! Super macht ihr das! Es is Wocheend und es zieht mich weit naus. Scheißegal wohin, Hauptsache raus aus em Haus. Was soll dann der Geiz? Fahrst iwwer de Rhei und entdeckst mol de Reiz vom badische Woi. Guck mol hie, alle! Was is des fer e Vieh? Des kipp ich der hie. Ich bin doch kee Vieh. Rülzheim! So en Dreck, der kenne Mensche schmeckt. Was kann des bloß sei? Na klar, badischer Woi! Spuckst glei alles aus und rennst da glei fort. Was is des fer en Graus? Ganz klar, des grenzt an Mord. Fahrst zurück in die Palz, wo de Woi dir schmeckt. Anstatt so ner Brie, wo dir die Zung glei verreckt. Guck mol hie, alle! Was is des fer e Vieh? Des kipp ich der hie. Ich bin doch kee Vieh, oder? So en Dreck, der kenne Mensche schmeckt. Was kann des bloß sei? Na klar, badischer Woi! Und jetzt alle! Alle! Bis zum Kumpel hie, der gibt heit e Fescht. Und du denkst dir do, gibst du dir do de Rescht. Holst de Fläschel her, uff dem Schreck vun dem Tag. Guckst uffs Etikett und do trifft dich de Schlag. Guck mol hie, alle! Was is des fer e Vieh? Des kipp ich der hie. Ich bin doch kee Vieh. So en Dreck, der kenne Mensche schmeckt. Was kann des bloß sei? Alle! Badischer Woi. Guck mol hie, was is des fer e Brie? Des kipp ich der hie. Ich bin doch kee Vieh, oder? So en Dreck, der kenne Mensche schmeckt. Was kann des bloß sei? Rülze! Guck mol hie, was is des fer e... Des is en Badenser. Es tut mer leid. Es tut mir leid, bist selber schuld, aber du merkst, in de Palz is es viel schöner. So ein Dreck, der kenne Mensche schmeckt. Was kann das bloß sei? Und alle Pälzer! Guck mal hier, was is das für... Das kipp ich da hie. Ich bin doch kein Vieh, oder? So ein Dreck, der kenne Mensche schmeckt. Was kann das bloß sei? Dankeschön! Also ich muss wirklich sagen, Jungs, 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 wir müssen jetzt mal applaudieren, weil es ist ein geiles Publikum, muss ich wirklich sagen. Das stimmt, das stimmt. Stimmt. Find ich auch. Also die Seit. Meine Seite. Dei Seit. Meine Seite. Christoph, Christoph, ich hups so die ganze Zeit rum hier. Ja. Du stehst bloß wie ein Depp do. Ja. Entschuldigung, dass ich das so sage. Ist okay. Und bei dir ist alles voll. Die Frauen schwärmen um dir rum. Das ist abartig. Und bei mir, ja, ich muss, meine Freundin natürlich. Die Steffi. Ich muss aber dazu was sagen. Ja. Das ist aber auch nur, guck mal, da kommt jemand für dich. Freiwillig? Freiwillig. Mal einen Applaus für die hübsche junge Dame. Das hat nur 10 Euro gekostet. Also wenn ihr wollt, könnt ihr ruhig ein bissel herkumme. Das sind ja auch Leute aus Speyer do, oder? Da würd ich sagen, die Speyerer Mädcher kummen mal vor. Und ihr dürft auch noch vorkommen, wenn ihr wollt. Oder traut ihr euch nicht? Ich spuck nicht. Doch. Doch, ich spuck. Doch, du da. Na, alla hopp. Dann würd ich sagen, das nächste Lied heißt, wie heißt denn das? Haare. Nix mit Speyer. Nix mit Speyer, aber Haare. Aber das haben wir in Speyer, in Speyer. In Speyer haben wir das gedreht, das Video. Genau. Deswegen Speyerer Mädcher und Tor passt. Das nächste Lied ist Tor für euch. Mal gucken, ob meine Seit jetzt besser ist wie ihr. Mal Applaus, dass er net auf die Fress fallt, hätt ich fast gesagt. Mach doch mal ein bissel Pausemusik, dass die Leute nicht so gelangweilt sind. Du machst das aber richtig gut. Mal Applaus für die Tontechnik. Monchi, jetzt du singe, sing mal, nimm fünf Schorle, take five. Sehr gut. Geht es? Also so elegant war mer jetzt fast noch nie, muss ich sagen. Leicht. Ah, Dankeschön. Super. Mal gucken, wie lang das halt. Ja, dann würd ich sagen, wo sind wir stehen geblieben, ganz kurz? Hey, ihr habt wieder nicht aufgepasst. Hoor, Hoor, danke, danke. Dann würd ich sagen, dei Seit ist wieder 1 zu 0. Hoor für euch! Aber dafür kann mei Seit besser klatsche. Wo sind die Hände? Und die Hände! Heit Nacht geh ich in der Petze, ganz allein, nemm mir nix vor. Do seh ich e scheenes Mädche mit engelsblonde Hoor. Sie fragt mich glei, geh ma zu dir oder zu mir? Dann guckt sie mich genau an und bestellt sich noch e Bier. Denn was sie dann do sieht, das sin Hoor, Hoor, Hoor. Net nur an de Bää hab ich Hoor, Hoor, Hoor. Das fand sie net ganz schää, weil ich hab Hoor, Hoor, Hoor. Das fand sie net ganz schää, alle, weil ich hab Hoor, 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 Hoor. Und die Hände! Der ganze Lade guckt schon, is mir sehr unangenehm. Problem. Was kennt ich do noch mache, um se zu mir locke? Steig uf die Thek und reiß mer's Hemd vom Leib. Die Leit kreischen laut und sie sagt, nee, ich bleib. Denn was se dann do sieht, des sin Hoor, Hoor, Hoor. Net nur an de Bää hab ich Hoor, Hoor, Hoor. Sogar uf de Zäh hab ich Hoor, Hoor, Hoor. Des fand se net ganz schää, weil ich hab Hoor, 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 Hoor. Und die Hände! Der Thekewind, der weht jetzt durch mei Hoor. Ich spür die Blicke, als wär ich net ganz klor. Alle gucken mich an, grad so wie e Vieh. Und kreischen laut, des gab's noch nie. Pilze, die Hände! Das macht ihr wirklich super. Pilze, die Hände! Was is denn das? Und das so? Schmeckt net schlecht. Der Besitzer von dem Lade, dem Lade, ruft de Tierschutzverein. Die Gäscht kreischen laut, do is de Yeti. De Yeti. Und manche spähen ein. Du bist geschockt und ziehst mich raus. Ziehst mich raus, ziehst mich raus. Mein blonder Retter, Engel, du. Engel, du. Willst Marcel weg rasiere. Rasiere. Mach's weg, mach's weg, mach's weg, mach's weg, der ganze hoorische Kram. Denn was se dann do sieht, des sin Hoor, Hoor, Hoor. Net nur an de Bää hab ich Hoor, Hoor, Hoor. Sogar uf de Zäh hab ich Hoor, Hoor, Hoor. Des fand se net ganz schää, weil ich hab Hoor, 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 Hoor. Pilze, die Hände! Und sei mein Epilierer. Und mach's weg! Die Hoor, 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 Hoor. Und sei mein Rasierer. Mach's weg! Die Hoor, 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 Hoor. Pilze, alle Hände! Prost, ihr Säcke! Prost, du Sack! So, da würd ich sage, dürft ihr mol e Lied für uns singe? Wo sind die eingefleischte Feinripp-Fans? Ihr müsst mitmache. Ich sag euch ja warum. Für diejenigen, die uns noch net kennen, die uns heit das erschte Mol sehen. Wir haben 99 Prozent unserer Texte auf einen Schal gepackt. Ganz einfacher Text, weil, wie gesagt, 99 Prozent unserer Lieder stehen auf diesem Schal. Ich zeig euch ihn mal. Oh, das war jetzt kompliziert, Alex. Oh, oh! Natürlich die Weisenheimer Fangemeinde! Ich begrüße euch! Schalalala! Da steht der Text! Schalalalalalala! Und alle! Schalalalalalala! Is ja für Rülzheim net so schwer, oder? Rülzheim! Schalalala! Schalalalalalala. Super macht er das! Und jetzt alle Pälzer! Schalalala. wünsch mir Unendlichkeit an Tage wie diese. Wünsch ich mir Textsicherheit und alle. Schalalala. Schalalalalalala. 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 Schalalala. Dankeschön. So. Wer kennt uns? Wer kennt uns? Oh. Könnt ihr Meine Seite. Bitte was? Meine Seite. Deine Seite? Ja, okay, alles gut. Ich wollt vorhin noch mal kurz was korrigieren. Was hast du bezahlt? Ich hab nix bezahlt, aber ich hab mir einer gekauft, der besser aussieht wie ich, und hab ihn neben mich gestellt. Das ist Oh, Harry! Geh hier und pumpen, ey. Nee, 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 nee. Ich hab nix gesagt. Ich hab nix gesagt über den Harry. Ich hab gesagt, du wärst hässlich. Da läuft der Frankenthal, ne? Ach so. Aber ist okay. Lieber OK Weinstraße. Ja. Hallo. Vielen herzlichen Dank, dass ihr das Ganze uffnehmt. Muss ich mal so en Applaus für die OK-Leit? Wir wären ja net Feinripp, wenn wir die Playlist so spiele würden, wie's do druff steht. Deswege, das nächste Lied is für mei Speyerer Ex-Freundin. Die hab ich ja hier im Publikum gesehe. Was? Wirklich? Sin Leit aus Speyer do? Is net wahr. Alex? Die traut sich noch hierher. Siehst du die Blond mit dem Feinripp-T-Shirt da hinne? Ah, welche? Die sieht e klä bissel aus wie mei Ex-Freundin. Sehen alle aus wie dei Ex-Freundin. Und? Bist du aus Speyer? Zufälligerweise? Monchi? Sind noch mehr Leit aus Speyer do? Du brauchst dich net schäme, Speyer geht grad noch so. Ich find, geht grad noch so. Monchi, ich find Speyer toll. Weißt du warum? Warum? Ich bin in Speyer geboren. Wo? Im Diakonisse-Krankenhaus. Ich bin in Ockerschem geboren. In der Unfallklinik. Ja. Jetzt lachen sie, gell? Die lachen wirklich, die denken, das ist ein Witz, ne? Find ich gut. Hol mer mal das Messer hinne raus, hopp. Ja, wart, Moment, ich komm grad, ne, ich komm net dra. Was soll ich denn jetzt sage dazu? War gut. War net, war gut. War gut. Dann würd ich sage, das nächste Lied is für mei Ex-Freundin do hinne aus Speyer. Oder? Dürft ihr all mitklatsche? Mei Ex kommt aus Speyer. Für euch die Hände! Wo sind die Hände? Es war in der Altstadt, drunne am Fischmarkt, mit de Fieß im Brunne, im Brunne, was ewe noch laut war, wurd plötzlich leise. Die Summ war für dich do, bloß für dich do, für dich do. Alle! In mir brennt e Feier. Die Hände! Am alte Hammer, drunne am Wasser, mit dem Blick auf die Rheibrick, auf die Rheibrick. Zamme los kloppe, net viel zu verzähle. Gege die Strömung, die Strömung, die Strömung und alle! Oh, in mir brennt e Feier. Grüße und warum, und warum und alle! Oh, mei Ex kommt aus Speyer. Jawohl, und die Hände! Owends im Durchbruch, Durchbruch, fast ganz allee drin. Guckst du Ihr macht es saugut, Rilse. Und jetzt alle! Mein Ex kommt aus Speyer. In mir brennt e Feier. Mein Ex kommt aus Speyer. Ehrlich sein, ja? Nee, oder? Und alle noch einmal! In mir brennt e Feier. Rilse! Mein Ex kommt aus Speyer. Wow! Dankeschön! Ich hab's gewisst, einer kommt aus Speyer. So, jetzt komm ich wieder net nuff. Super. Ich brauch Musik, dass ich nuff komm. Komm doch auf mei Seit. Ja, ich komm auf dei Seit. So, was hammer jetzt noch? Ah, hammer noch e Lied? Jetzt hammer e Problem. Warum? Wegem Kabel, glaub ich. Ach so. Ah, jetzt muss er nochmal runner. Habt ihr ein Problem wegen Kabel? Hopp, Stage Diving. Wer fängt denn jetzt den Monchi auf? Auf, kommt alle vor. Der springt jetzt in die Menge. Das erlebt man nur einmal. Also wenn man drunter steht, erlebt man's nur einmal. Du weißt, ich hab abgenommen, gell? Das stimmt. Ich hab wirklich abgenommen. Ja, als das Telefon geklingelt hat. Doch, ich hab abgenommen, ehrlich. Es stimmt. Mein Ex glaubt's net. Das is mei annere Ex. Ja. Ich hab mehrere Exe aus Speyer. Hast du gesagt Hexe oder Ex? Hexe, Hexe. Die Hexe is net do. Geht's hier um Terrarien? Exe? Nee, is okay. Ja, gibt's auch in Landau. Ja, ja, ja. So, wie sieht's denn aus? Sind Pälzer do heit Owend? Ah, meine Seite, alles voller Pälzer. Guck mal die Frau, ich glaub net, dass das e Pälzerin is, das is bestimmt e Auswärtige, die hat die ganze Zeit das Handy in der Hand. Die spielt Tetris. Spielst du Tetris? Nee, ich weiß es. Pokémon Go. Nee, lass, Pokémon Go. Pokémon Go. Hast du einen gefunden? Glurak gefangen. Super. Nee, du kannst ruhig weiterfilmen. Kannst ruhig weiterfilmen. Von uns gibt's auch ein paar Filme schon im Internet. Ja, aber wirklich. Unter Palzrocker 73 zum Beispiel. Guckt einfach mal in Facebook oder bei YouTube. Monchi. Ja. Kann das sein, dass hier ein Pokémon auf der Bühne ist eigentlich? Es kann sein, ich glaub. Glurak. Guckt, kann mal jemand gucken kurz? Vielleicht Pikachu. Der Monchi hat ein Angebot gekriegt von Nintendo, ob er net Pokémon sein will. Der neue Monchi. Also bei de Konzerte immer mal gucke auf die Bühne. Handy raus. Harry hat ein schönes Lied geschrieben. Was? Ja, das wolle mer spiele. Und zwar für alle Pälzer heit Owend. Sind Pälzer do heit Owend? Da würd ich sage, Harry, spiel mal ein schönes Lied. Von euch brauch ich alle Hände. Wo sind die Pälzer? Wie jedes Jahr, ich sag's euch, liebe Leit, pack ich mein Koffer, weil's is Urlaubszeit. Bloß diesmal bin ich do druff vorbereit. Was soll doch schon passiere? Wir fahren fort, jetzt is so weit. Ich bin en Pälzer, des is ja gut so. Ich fühl mich so wohl do, brauch gar nix anderes. Toskana von Deutschland, kann man ruhig so sage. Ich lieb mei Palz, ich lieb mei Palz. Wo sind die Pälzer? Die Sonn scheint morgens in mein Zimmer nei. Ich mach die Aache uff und denk mir dabei, es kennt doch wirklich nirgends schöner sei. Ich hab des schönste Leben und wann ich sterben muss, dann nur Ich lieb mei Palz. Und alle! Ob Trifels, Speyer Dom, ob Hambacher Schloss, do gebt's so viel, do gebt's so viel. Des Rewemeer, de Pälzerwald, was willsch mehr? Do gebt's so viel. Bei uns is es einfach schee. Ich lieb mei Palz. Hand uffs Herz. Wo sin die Pälzer? Ich bin en Pälzer, des is jo gut so. Ich fühl mich so wohl do, brauch gar nix anneres. Toskana von Deutschland, kann ma ruhig so sage. Ich lieb mei Palz, ich lieb mei Palz und Pälzer! Ich bin en Pälzer, des is jo gut so. Ich fühl mich so wohl do, brauch gar nix anneres. Toskana von Deutschland, kann ma ruhig so sage. Ich lieb mei Palz, ich lieb mei Palz. Ich lieb mei Palz. Dankeschön. Lieber OK, des is wieder des falsche Lied. 500 Meile. Für eich sin Leit do, die heit noch kee Sport gemacht ham. Ich würd sage, jetzt is die Chance. Mir sin mindestens schun halwer durch für heit Owend. Wer uns noch net gekennt hot heit Owend, mir sin die Band Feinripp aus der schönen, schönen Palz. Und bei uns muss was geschafft werre. Ihr müsst heit Owend nix bezahle für die ganze Show, awwer ihr müsst was schaffe. Des heeßt, mei Seite steht jetzt mol uff. Alle. Was is mit dem do, mit deim Freund? Genau, genau. Und ihr macht einfach so weiter wie vorhin. Und die Knie. Ja, nix von uffhöre gesagt. Ja, ja. Und jetzt probiert emol die Knie im 90-Grad-Winkel anzuziehe. 90 Grad. Philipp, des sin kee 90. 75. Des sin 90, des sin 90. Uff jeden Fall, oder? Des sin 90. Hey, kumm du mol in mei Alter. Kumm du mol in mei Alter. Wann ich uffwach, dann weeß ich als net genau, wie ich do geschtern in des Bett neikumme bin. Wann ich mich umdreh, da kummt mer manches wieder hoch und manches kummt mer dodurch wieder in de Sinn. Wann ich uffsteh, wann ich uffzusteh versuch, find ich mich allermeischtens wieder uff de Knie. Wann ich uffgeb, dann dreh ich mich wieder um. Der Tag denoch, der is routinemäßig hin. Und hupse! Doch ich würd 500 Meile geh, um mit dem Uwe uff der Bühn zu steh. Und wann's sei misst, noch 500 mehr. Ohne Palzrock is mei Lewe leer. Nein, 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 nein. Des kummt später. Boah, nicht. Macht ruhig weiter, macht ruhig weiter. Du bist schuld. Du bist schuld. Mol en Applaus für de Christoph. Weil, pass uff, der hat den Text extra so schwer geschrieben, dass ich alles vergess. denk, wie des frieher immer war, am Wocheend allee dehääm vor meim TV. Wann ich dra denk, wie viel Stunne ich verda hab mit de Lindestroß un mit Bauersfrau. Wann ich mer vorstell, wie des weitergange wär, do wär mei Couch ene scheene Dach mei Grab. Awwer so sterb ich bestimmt mol uf de Bühne. 19 Zoll Fernseher dann sicherlich mein Sarg un alle. Doch ich würd 500 Meile geh un mit de Buwe uf de Bühn zu steh. Un wann's sei misst, noch 500 mehr. Ohne Palzrock is mei Lewe leer. Schananana, schananana. Un ihr? Schananana, schananana. Un die Hände. Super macht er des. Wann ich abtret, schweb ich in de Himmelluft zum Herrgottshaus direkt do iwwer de schee Palz. Was ich do seh, was ich hoffentlich do seh, is Rock'n'Roll-Equipment un zwar bis zum Hals. Un dann spiel ich, un dann spiel ich, bis die Wolke zammezieh un die Getroppe uf die Palz dann unnergehn. Un ihr do unne, un ihr do unne, guckt dann in de Himmel nuff un seht de Löwe iwwer allem driwwer steh. Un seht de Löwe iwwer allem driwwer steh. Doch ich würd 500 Meile geh un mit de Buwe uf de Bühn zu steh. Un wann's sei misst, noch 500 mehr. Ohne Palzrock is mei Lewe leer. Schananana, schananana. Un alle! Schananana, schananana. Bitte! Schananana, schananana. Un alle! Schananana, schananana. Un alle! Doch ich würd 500 Meile geh un mit de Buwe uf de Bühn zu steh. Un wann's sei misst, noch 500 mehr. Ohne Palzrock is mei Lewe leer. Dankeschön! Also ich muss sage, ihr macht es eigentlich net schlecht. Ihr macht en gute Eindruck. Rudi, was machst denn du do? Trinkst du en Schorle grad? Monchi? Mensch, der Rudi kennt de Text von dem Lied. Ich glaub's net. Kennst du den? Willst du mol ausbreite? Schananana. Oh, is e bissel schwach, Rudi. Schananana. Schananana. Dalam, dalam. Warum macht die in dem pinke Ding net mit, du? Ja, du. Schananana. Is der Text so schwer? Schananana. Dalam, dalam, dalam. Wir probieren's jetzt noch emol. Nur für dich, okay? Schananana. Schananana. Dalam, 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 dalam. Un alle. Schananana. Schananana. Schalam, dalam, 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 dalam. Un alle. Doch ich würd 500 Meile geh un mit de Buwe uf de Bühn zu steh. Un wann's sei misst, noch 500 mehr. Ohne Palzrock is mei Lewe leer. Dankeschön! Also ich muss sage, mei Seit hat ufgeholt, oder? Rudi, habt ihr gut gemacht. So. Ich bräucht mehr Gesang auf'm Monitor, bitte. Wieso? Weil ich mich so gern singe hör. So, dann würd ich sage, hab ich eich schun mol mein Freund, beziehungsweise mein, nee, mein Ziehsohn. Weil ich hab em eigentlich das Gitarrespiele beigebrocht. Moment, ich dacht, mir wollten es doch jetzt verrate, dass er eigentlich gar net Gitarre spielt, sondern nur wegen guter Aussehe hier auf der Bühne steht. Ja, eigentlich is der Stecker gar net drin. Es war, es war. Guck, Philipp, mach mal so, als würdest du spielen. Ich kann nix, ohne Scheiß. Ich kann net spiele. Ich seh einfach geil aus. Und ich sag euch was, seit mir ihn in der Band haben, verkaufen mir auch die Muscle-Shirts. Ohne Scheiß, die haben wir vorher nicht verkauft. Und Applaus für unseren Philipp Noll! Alla hopp, dann machen wir so, ich seh jetzt gut aus und du spielst einfach Gitarre, okay? Ich kumm grad heem vom Schaffe, es is wieder so weit. Die Kinner kreischen rum und die Alt sucht wieder Streit. Dann pack ich schnell mein Krempel und geh glei wieder fort. Mein Stammplatz an de Thek, en ganz besondrer Ort. Ich trink en Schorle für dich, mein Schatz. Ich trink en Schorle für dich, mein Schatz. Und is die Flasch leer, dann kumm ich wieder heem zu dir. Ich trink en Schorle für dich, mein Schatz. Jetzt sitz ich do am Trese und schitt ma enner nei. Doch noch em dritte Schoppe loss ich es lieber sei. Ich stell ma 1000 Froche, hat sich des jetzt rentiert? Mein Kopp am nächste Morje, ich glaub, der explodiert. Zwei, drei. Ich trink en Schorle für dich, mein Schatz. Alle! Ich trink en Schorle für mich, mein Schatz. Und is die Flasch leer, dann kumm ich wieder heem zu dir. Ich trink en Schorle für dich, mein Schatz. Ohne Solo! Was soll ich tun? Ich weiß es net. Ich wär gern bei dir im Bett. Es tut mir wirklich furchtbar leid. Mein Gott, was bin ich wieder breed. Und alle! Schalalalala. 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 Ich trink en Schorle für dich, mein Schatz. Ich trink en Schorle für dich, mein Schatz. Und is die Flasch leer, dann kumm ich wieder heem zu dir. Ich trink en Schorle für dich, mein Schatz. Und alle! Ich trink en Schorle für dich, mein Schatz. Ich trink en Schorle für mich, mein Schatz. Und is die Flasch leer, dann kumm ich wieder heem zu dir. Ich trink en Schorle für dich, mein Schatz. Dankeschön! Und jetzt kommt das Geheimnis, das wir jetzt verraten müssen. Haben wir vorhin gar nicht gesagt. Die Leute haben jetzt toll mitgesungen, aber eigentlich hätten die das gar nicht mitsingen dürfen. Nee. Weil eigentlich kann man den Text ja gar nicht kennen können. Weil den gibt's ja eigentlich noch gar nicht irgendwo. Nee, nee. Aber, aber bald, bald gibt's unsere erste CD. Unsere eigene, erste eigene. Mit eigene Lieder. Ja. Dankeschön, dass ihr mitgeklatscht habt bei dem eigenen Lied. Das hat keiner gemerkt, oder? Ah, alla hopp. Dann würd ich sagen, was jetzt? Haben wir schon ein oder zwei Schorle getrunken? Bist du eigentlich in der Tropfsteinhöhle? Warum? Weil ich so schwitz? Nee, weil's sich so anhört. Sing mal. Es kann sei. Kann sei, kann sei. Ich weiß es nicht. Sehr gut. Is egal. Das nächste Lied heißt En Schorle und noch en Schorle. Oder? Wer hat schon mehr wie zwei Schorle getrunken? Da würd ich jetzt gern mal alle Rülzheim, Rülzheim, Rülzheim. Alle Hände. Aber alle Hände. Ich fang net an. Ich fang net an, bevor alle Hände oben sind. Alle Hände. Heit Owend, do is net die Zeit, um zu piense, ihr Leit. So jung kumm mer nimmi zusamme. Ich will kenner mehr seh, wu flennt. Hat des Lewe Sinn oder net? Wer weeß des schun genau? Un ach ich kann's eich net emol sage, awwer eens weeß ich 100 Prozent. Rinse! Eens, zwee Schorle gehn immer, mit drei, vier simmer bissel driwwer. Fünf, sechs, siwwe, ach, uf sechs, noch siwwe, acht, do werd un hupse! Sehn her, des is gar net so schwer, wie mancher meent, de Ball emol flacher zu halte un des Lewe genieße für heit. Net bloß schaffe un buckle, des is nix, ihr wisst schun Bescheid. Komm, losst uns vun uns unnerhalte. Ihr kennt de Text un ihr seid jo bereit. Rinse, seid ihr bereit? Oh, oh, oh. Eens, zwee Schorle gehn immer, mit drei, vier simmer bissel driwwer. Fünf, sechs, siwwe, ach, uf sechs, noch siwwe, acht, do werd un alle! Eens, zwee Schorle gehn immer, mit drei, vier simmer bissel driwwer. Fünf, sechs, siwwe, ach, uf sechs, noch siwwe, acht, do werd Party gemacht. Der, dem es bleed is, der geht, der hat doch nix mehr zu melde, oder? Nee, mir gehn noch net hin, nee, mir gehn noch net hin. Un alle Hände! Eens, zwee, noch drei, vier, fünf, sechs, noch siwwe, acht, do werd Party gemacht. Eens, zwee Schorle gehn immer, mit drei, vier simmer bissel driwwer. Fünf, sechs, siwwe, ach, uf sechs, noch siwwe, acht, do un alle! Schala, la, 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 schala, la, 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 schala, la, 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 schala, la, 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 la. Eens, zwee Schorle gehn immer, mit drei, vier simmer bissel driwwer. Fünf, sechs, siwwe, ach, uf sechs, noch siwwe, acht, do werd Party gemacht. Eens, zwee, noch drei, vier, fünf, sechs, siwwe, acht, do werd Party gemacht. Eens, zwee, noch drei, vier, fünf, sechs, noch siwwe, acht, do werd Party gemacht. Do werd Party gemacht. Dankeschön! Gut. Dankeschön. So, ich würd sage, mir kommen so langsam zum Schluss, oder? Wie viel Uhr hammer'n eigentlich so im Schnitt? Viel zu früh. Wie viel? 7? Okay, dann mache mer weiter. 7 hammer grad, ja, do kenne mer ja weitermache, oder? Kennt ihr diesen jungen Mann? Kennt ihr diesen jungen Mann? Schon wieder. Es ist 21 Uhr. 21 Uhr, das heißt, mir haben jetzt noch genau e halbe Stund. Da müsse mer jetzt awwer Gas gewwe. So, da würd ich sage, unsern Harry. Harry? Ich muss awwer dazu sage, wie beim Philipp, der Harry spielt zwar schon e bissel länger Gitarr, awwer er weeß immer noch net, wie mer se richtig rumhält. Harry, die kummt annerschtrum eigentlich. Ja, eigentlich schon. Genau. Awwer er lernt es noch, deswege is er bei mir in de Schul. De Palzrock-Hauptschul. Genau, do würd ich sage, es nächschte Lied heeßt Harry. muss eich mol was verzähle vun ne Fraa, die ich kenn. Ihr wisst jo, dass ich öfters mol iwwer Fraue schänn. Das klingt jetzt wieder so ähnlich wie de vierte Deel. Die Aalt is wieder do, ich sag eich bloß, hört zu, was ich erzähl. Na, ich war beim Lidl, ich denk mer nix, ich steh an de Kass. Das Mädel direkt vor mir, das kennt ich ja, das war schon krass. Ob ich ja schon was vorhätt, sie macht fast alles mit. Ich hab wohl net recht, das is doch echt de Hit. Sie hat kee Duscht mehr zum Uffsteh. Ich hab kee Duscht mehr zum Uffsteh. Holla die Waldfee! Holla die Waldfee! Holla die Waldfee! Ich hab kee Duscht mehr zum Uffsteh. Yeah, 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 yeah. Ich sag, Mädels, sowas kenn ich, sowas kenn ich nur allzu gut. Ich lass mich net verarsche, will net, was er fertig tut. Kennsch du unser Lieder? Du bist die Nummer 4. Ich schreib dein Text und der Hund ist dann zu dir. Ich hab kee Duscht mehr zum Uffsteh. Ich hab kee Duscht mehr zum Uffsteh. Holla die Waldfee! Holla die Waldfee! Holla die Waldfee! Sie hat kee Duscht mehr zum Uffsteh. Hey, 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 hey. Willst du die Hände? Harry! Sie hat kee Duscht mehr zum Uffsteh. Ich hab kee Duscht mehr zum Uffsteh. Holla die Waldfee! Holla die Waldfee! Holla die Waldfee! Ich hab kee Duscht mehr zum Uffsteh. Holla die Waldfee! Holla die Waldfee! Holla die Waldfee! Sie hat kee Duscht mehr. Rock'n'Roll. Rock'n'Roll. So, dann würd ich sage, am Schlagzeug Jürgen Vogel. Dankeschön. Diese Heidi, gucken du. Ey, die gucken jetzt gleich auf Google. Ey, echt, Jürgen Vogel spielt in Rülzheim. Das steht morgen in der Zeitung. Steht morgen in der Zeitung. Das steht morgen in der Zeitung, irgend so dappische Band hat Jürgen Vogel engagiert. Der kann ja geil Schlagzeug spielen, ey. Was denkst du, was der wiegt da hinten? Wer? Unser Mister Muscle. Und Applaus für unser Mister Muscle. Merci beaucoup. Was wiegt denn der? Was der singt oder was der Micha wiegt, was er wiegt, was er wiegt. Schätze mal. Oh, das ist schwer zu sagen. Aber es ist alles nur Muskel und Samenstränge, weißt du? Ja, ja, ich weiß. Oh, jetzt ist noch nicht 22 Uhr. Vorsicht mit dem letzten Wort. Also ich würd sagen, so ungefähr 72 Kilo. Aber nur die linke Seite. Ach so, ah ja. Was ist denn das? Ist das Unnerhos? Sag mal, hast du da Unner... Psst, verrat nix. Unglaublich. Solle mer auf dei Seit oder auf mei Seit bei dem nächschte Lied? Ich bleib auf meiner Seit. Dann gehn mer auf deine Seit. Mister Muscle, kumm mol her in die Mitt, kumm mol zu uns. Was macht denn ihr jetzt? Wir machen jetzt, wir probieren jetzt, wer kennt von euch, lieber auf die anner Seit? Wir müssen auf die anner Seit. Oh. Wir machen's so, wir machen's so. Die Seit, die lauter is. Okay? Die rechte Seit. Ihr seid links. Die linke Seit. Oh. Ihr habt leider verlore. Ich muss die Wahl auch. Oder ihr kommt alle rüber. Ihr kommt alle rüber. Wir probieren jetzt die Feinripp-Pyramide zu machen für euch. Scorpions. Scorpions-Lied. Wir haben dieses, besser gesagt, die Scorpions haben sich das abgeguckt. Oh, da is sogar en Fotograf da heit owend. Guck mol, Milo. Mol en Applaus für den Milo. Extra vom Urlaub kumme, ehrlich. Harry, kumm mol e bissel bei uns. Du muscht aa e bissel druff sei. Mol scheenes Gsicht mache für die Presse. Sieht jetzt aus, als hätt ich in die Hose gschisse. Dann brauch ich alle Hände von euch. Du darfst anfangen. Wo sind die Pälzer? Wow! Und die Hände! Morje, die Sonn kommt raus. Ich steig grad uff, guck zu meim Fenster naus. Doch dann heer ich so e zarti Stimm. Die fahrt mer in die Ohre wie die Fauscht uffs Kinn. Mei Alti hot Hunger und kreischt so schrill. Ich soll Brötcher hole, weil sie des so will. Im Supermarkt soll ich dann aa noch vorbei. Ich soll mich beeile und des awwer gleich. Ich glaab, ich bin. Was denkt die bloß, wer ich bin? Kack, mach mal! Ich glaab, ich bin. Was denkt die bloß, wer ich bin? Und die Hände. Wär ich doch geschtern bloß net heemgekumme, dann deet se denke, ich wär verschwunne. Dann hätt ich jetzt ach grad mei Ruh, dann deet se net maule, die bleed Kuh. Awwer für heit Owend hab ich mir gedenkt, such ich mir eppes, was se ablenkt. Ich mach mich vom Acker und loss se lenkt. Mach Party und kumm erscht morje Mittag heem. Ich glaab, ich bin. Was denkt die bloß, wer ich bin? Kack, mach mal! Ich glaab, ich bin. Was denkt die bloß, wer ich bin? Ich glaab, ich bin. Was denkt die bloß, wer ich bin? Kack, mach, mach, mach! Ich glaab, ich bin. Was denkt die bloß, wer ich bin? Polizei! Ich zeig euch, wer ich bin! Und jetzt hier die Hände! Polizei, wo sind die Hände? An den Armen, wo sind die Hände? Is früh am Morje, die Sonn kummt raus. Ich steig grad uff, guck zu meim Fenster naus. Doch dann heer ich so e zarti Stimm. Die fahrt mer in die Ohre wie die Fauscht uffs Kinn. Mei Alti hot Hunger und kreischt so schrill. Ich soll Brötcher hole, weil sie des so will. Im Supermarkt soll ich dann aa noch vorbei. Ich soll mich beeile und des awwer gleich. Ich glaab, ich bin. Was denkt die bloß, wer ich Dankeschön! So, dann würd ich sage, kumme mer jetzt wirklich zum Schluss, oder? Kinners, mir dürfen nur bis 9:30, ne? Da würd ich sage, lasst uns doch mol e bissel in uns gehe. Die Palzen, ihr Kind. Ich überred, ich weiß, mol gucke. Mol gucke, mol gucke. Da würd ich sage, das nächste Lied dürft ihr jetzt alle euer Schorle raushole. Habt ihr noch was zu trinke? Habt ihr noch was zu trinke? Ich hätt gern bitte vorne e bissel Platz. E bissel Platz. Und bitte gucke, dass ihr mir net in die Quere kommt, ja? Oh, hast du geschissen, oder was? Ja, ich hab Dünnpfiff. Ja, es passiert ab und zu mol. Also bitte kenner hinner mir und bitte do alle wegbleibe. Weil jetzt werd's e bissel heiß. Das nächste Lied heißt Schorle. Und ihr dürft eure Schorle alle mol raushole. Habt ihr noch was zu trinke? Prost, ihr Säcke! Wieso hab ich kenner mehr eigentlich? Eins, zwei, drei, vier, fünf, sechs, sieben, acht, neun. Prost. Wo sind die Pälzer? Die Schorle laaft ma über die Händ. Das leck ich ab, werd nix verschenkt. In meine Kehl, do brennt Verlange. Ich werd heit Nacht net ohne gehn. Und die Palz kreischt laut bis 10. Eins. Hier kommt mein Schorle. Zwei. Mein Riesling-Schorle. Er is de beschte Wei von alle. Vier. Hier kommt mein Schorle. Und die Hände. Stickeles in de Mare, e bissel rinnt ma in die Aare. Die Träne laaft ma's ins Gesicht, werd mit de Zung glei ofgewischt. Komm in die Heh mit letschter Kraft. Und die Palz kreischt laut bis 10. Eins. Hier kommt mein Schorle. Zwei. Mein Riesling-Schorle. Drei. Er is de beschte Woi von alle. Vier. Hier kommt mein Schorle. Hier kommt mein Schorle. Sechs. Mein Riesling-Schorle. Er is de beschte Woi von alle. Hier kommt mein Schorle. Rescht, Rescht laaft in de Mare, e bissel rinnt ma in die Aare. Die Träne laaft ma's ins Gesicht, werd mit de Zung glei ofgewischt. Komm in die Heh mit letschter Kraft, bestell ma neie Rewesaft. Wer kann schon uff em Bää gut steh? Und die Palz kreischt laut bis 10. Eins. Hier kommt mein Schorle. Zwei. Mein Riesling-Schorle. Drei. Er is de Schönste Weib von alle. Hier kommt mein Schorle, alle! Hier kommt mein Schorle. Sechs. Mein Riesling-Schorle. Siwwe is de beschte Woi von alle. Acht. Neun. Hier kommt mein Schorle. Des is en Riesling. Prost, ihr Säcke! Des muss ma e bissel genieße. Dankeschön. So, das nächste Mal passt ihr e bissel besser uff de Text. Ihr müsst en besser auswendig lerne, dass ich nämlich net rauskomm. So, macht nix. Leit, ganz kurz, mir gfallt's do owwe. Könne mer e bissel spontan sei mit de Playlist? Ah, frag de offene Kanal, Mann. Frag de offene Kanal. Könne mer e bissel spontan sei? Ja? Oder machst du grad durch en Vogel? Das nächste Lied steht da gar net do druff. Das wurd von zwee ganz besondere Leit sich gewünscht. Und zwar waren die extra am Nordkap und haben für uns de Rieslingschorle dort hiegebrocht. Mit dem Motorrad am Nordkap und em Feinripp-T-Shirt. Mol en Applaus! Und dann würd ich sage, spiele mer doch das unser aller Lieblingslied. Die Palz und ihr Kind. Extra nur für eich. Wo sind die Pälzer? Und natürlich für unsere Weisenheimer. Genau, da möcht ich aber jetzt e bissel, dass er mitsingt. Wo sind die Pälzer? Wenn, dann richtig rum. Es ist die nationale, internationale Pälzer Nationalhymne. Sind Pälzer do heit Owend? Sind Pälzer do heit Owend? Aus de Palz komm ich her, ja, do bin ich de Herr. Und zieh ich ach durch die Welt, erzähl ich, wovon ich träm. Von Quetschekuche mit Grumbeersupp, von Wingerte voll mit Woi, von Käschte und von Federweiße, vom Pälzerwald und vom Rhoi. De Löwesrad und des Kreiz do uff unsre Fahn. Die Burge und die Schlösser, de Wind in jedem Baam. Rülzheim, wie macht de Wind? Und de Wind. Boah, is das geil. Für mich is es do am schänschte, das is e klari Sach. Das weeß ich immer aufs Neie, am Morje von jedem Tag. Steh ich uff, guck dann aus zum Fenster, werd mer's klar. Mei Heimat, de schänschte Ort uff de Welt, das is so wunnerbar. Do bin ich deheem, von do, do komm ich her. Die Palz und ihr Kind, es is, was ich eich lehr. Ich erzähl von dem Land, wo ich gebore bin, verwurzelt tief in meim Herz, ganz fescht in mir drin. Wo sin die Pälzer? Hey, hey, hey. Hey, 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 hey. Hosch Ussette vun de Leit un schun weescht ach du Bescheid. So wie die redde, so wie des klingt, des gibt's nur bei unsere Leit. Steh ich uff, guck dann aus zum Fenster, werd was klar. Mei Heimat, de schänschte Ort uff de Welt, des is so wunnerbar. Un alle, do bin ich deheem un do, do komm ich her. Die Palz un ihr Kind, des is, was ich eich lehr. Ich erzähl vun dem Land, wo ich gebore bin, verwurzelt tief in meim Herz, ganz fescht in mir drin. Un wenn die Zeit ach fer mich kummt, pass uff, des sag ich dir, is mein Weg vun de Palz bis an die Himmelsdeer. Singt mei Seel uff immer Wolke in de Himmel nei un kummt uff die Palz zurück mit jedem Sunneschein. Do bin ich deheem un do, do komm ich her. Die Palz un ihr Kind, des is, was ich eich lehr. Ich erzähl vun dem Land, wo ich gebore bin, verwurzelt tief in meim Herz, ganz fescht. Do bin ich deheem. Die Palz. Verwurzelt tief in meim Herz, ganz fescht in mir drin. Do bin ich deheem un do, do komm ich her. Die Palz un ihr Kind, des is, was ich eich lehr. Ich erzähl vun dem Land, wo ich gebore bin, verwurzelt tief in meim Herz, ganz fescht. Hoch lebe die Palz! Leit, mir haben nimmi lang, mir müssen jetzt uffhöre. Das war die Band Feinripp aus der schönen, schönen Palz. Wenn ihr mehr von uns erfahre wollt, geht ins Internet. Palzrock.de. Da vorne is en Merchandise-Stand, da könnt ihr e bissel T-Shirts kaufe. Dankeschön. Wir waren die Band Feinripp aus der Palz. Vielen Dank. Rülzheim, dann möcht ich aber jetzt alle Hände. Wow. Scher ich net. Wow. Is das alles? Wow. Ihr macht es super. Wow. Ich hab heit Nacht geträumt von siwwe Pund Salami uff em Silbertablett. Und als Verzierung drum 150 dicker Schickerellcher mit Mett. En Ring aus Grieweworscht hab ich als Kron, wie dein Arm so dick, dein Arm. Und statt dem Gschweine lag e Berschtelkett mir um mein Gnick. Warum? Nirgendswo e Stick Salat, net mol e kleine. Oh, oh, oh. Bitte! Und die Hände! Wow. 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 Ich dreh mein Kopp e Stick. Die Wänd sin tapeziert mit Mortadella. Uff brechend volle Tisch stehn Rieseschissele voll mit Fleeschsalat. Dass des von lauter nackte Fraue serviert wird, interessiert mich net. Warum? Was mich wirklich interessiert, is do hinne mein Speck. Im Paradies, do war kee Fraa, dort macht die Schlacht, Schlacht, Schlacht. Wow, oh, oh, oh. Und alle! Ich hör euch net! Bitte! Ich sag euch was. So e Feinripp-Konzert verbrennt mindestens 15 Broteinheite. Pass uff, do kennt er drei Schorle mehr trinke. Du hast mich. Ehrlich? Is wahr. Du hast mich. Is e interessantes T-Shirt, muss ich ehrlich sage. Pink. Was für ein? Du. Nee, der hinne dran. Du hast. Ja, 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 ja. Du hast mich. Wer, ja, ja, die im Pinke. Ja, du, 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 du. Du. Du hast. Du hast mich. Ich hab dir doch gar nichts gemacht. Ach bitte, lieber Gott, schenk mer noch 2, 3 Stunde Schlaf. Weck mich jetzt bloß net uff. Des Elend seh ich doch noch früh genug. Vor lauter Rohkostesse hab ich Schneidezäh wie en Has so lang. Pass uff. Und macht mei Fraa de Kühlschrank uff, werd mer Angscht und Bang. Tofu is net, was ich will. Rohmaterial von Hell. Rülze! Ich hör euch net! Und alle! Ich hör euch net! Wo sind die Pälzer? Schorle un e Brotworscht! Ja, mir Pälzer hän ganz oft Spaß. Un in Dergem steht e Weinfass. Doch des is jo net des Einzigscht, was du siehscht, wann du in die Palz ziehscht. Ja, mir Pälzer hän ganz oft Spaß. Un in Dergem steht e Weinfass. Doch des is jo net des Einzigscht, was du siehscht, wann du in die Palz ziehscht. Wow! Schorle un e Brotworscht. Schorle un e Brotworscht. Ja, do sin mer echt stolz druff. Ja, do sin mer echt stolz druff. Was? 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 Ja, do sin mer echt stolz druff. Oft kopiert un Niederreich, unser Doppelpass, unser Doppelpass. Wein bleibt Wein un Worscht bleibt Worscht. Un wann du des hascht, hascht du Oft kopiert un Niederreich, unser Doppelpass, unser Doppelpass. Wein bleibt Wein un Worscht bleibt Worscht. Un wann du des hascht, hascht du Hunger un Dorscht. Ja, mir Pälzer hän ganz oft Spaß. Un in Dergem steht e Weinfass. Doch des is jo net des Einzigscht, was du siehscht, wann du in die Palz ziehscht. Ja, mir Pälzer hän ganz oft Spaß. Un in Dergem steht e Weinfass. Doch des is jo net des Einzigscht, was du siehscht, wann du in die Palz ziehscht. Wow! Schorle un e Brotworscht. Schorle un e Brotworscht. Ja, do sin mer echt stolz druff. Was? Ja, do sin mer echt stolz druff. Was? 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 Ich hör eich net! Was? Was? Au! Pälzer Schorle! Niederreich, unser Doppelpass, unser Doppelpass. Wein bleibt Wein un Worscht bleibt Worscht. Un wann du des hascht, hascht du Hunger un Dorscht. Oft kopiert un Niederreich, unser Doppelpass, unser Doppelpass. Wein bleibt Wein un Worscht bleibt Worscht. Un wann du des hascht, hascht du Hunger un Komm, lieber Gott, und schütz unser Palz. Du kriegst ja niemals en Druck in de Hals. Komm, lieber Gott, und schütz unser Palz. Du kriegst ja niemals. Ah! Lieber Gott, schütz unser Palz. Du kriegst ja niemals en Druck in de Hals. Komm, lieber Gott, schütz unser Palz. Du kriegst ja niemals en Druck in de Hals. Komm, lieber Gott, schütz unser Palz. Du kriegst ja niemals en Druck in de Hals. Komm, lieber Gott, schütz unser Palz. Dankeschön, liebe Leit. Weiter geht's mit Antitankan. Danke, ciao. Dankeschön, liebe Leit. Viel Spaß noch uff dem Rillzimmer. Schäne Feschtel. Mir sin danebe. Bis gleich. Ciao.